Dear parishioners and friends, wish you a very happy feast of the Annunciation. Today is the beginning of our salvation. I know you miss St. Dominic's very much. I know you miss the way of the cross, the Mass, and the little gathering that we used to have outside the church after the Mass. We too miss you very much. When we pray for you, we remember you, we offer the Eucharist, and we hope to see you soon. Today, the Pope has exhorted the whole church to come together in prayer. At 4:30 this evening, obeying the wishes of the Pope, we shall all stand up together as a family, extend our hands to heaven, and pray the Our Father. The Pope also asks us to pray the Our Father several times a day so that the pandemic may end quickly. We shall all be united in prayer, in solidarity with all the people who are suffering. Coming Friday, 27th March at 10:30 p.m., the Pope will preside over a prayer on the Sagrata of St. Peter's Basilica before the empty square. He invites everyone to participate spiritually through the means of communication. He will read the Word of God, raise up supplications, and adore the Blessed Sacrament. And at the end, the Pope will give the Urbi et Orbi blessing to the city and to the whole world, to which is attached plenary indulgence. The Pope says, to the pandemic caused by the virus, we want to respond with the universality of prayer, of compassion, of tenderness. Let us remain united. Let us make our closeness felt towards those persons who are the most lonely and tired. The doctors, the healthcare workers, nurses, volunteers. Our closeness to the authorities who must impose stringent measures, but for our own good. Dear friends, on coming Fridays, we will be sending you the way of the cross. So together, as a parish family, we shall make the way of the cross. At 4 o'clock, we will have the way of the cross in Hindi, and at 6 in English. Please join in together and pray for the whole world. And so we will also be sending the masses on coming days, and we will let you know the timings. Thank you. प्रिय पल्लीवासियों, आप सभी को जय येसु। मेरी ओर से और सेंट डोमिनिक चर्च के सभी फादर लोगों की ओर से आज स्वर्गदूत के संदेश का पर्व, इसकी शुभकामनाएं आप सभी को देते हैं। हमें मालूम है कि यह कैसा समय है। आप लोग गिरजा आना चाहते हैं, मिसा बलिदान मिस कर रहे हैं, एक साथ आकर प्रार्थना करना मिस कर रहे हैं, मिलना जुलना मिस कर रहे हैं। लेकिन हम आपको यह आश्वासन देते हैं कि हम यहाँ पर पल्ली में आप सभी लोगों के लिए प्रार्थना कर रहे हैं। और जब हम अपने दैनिक मिसा बलिदान करते हैं तो आपको प्रार्थना के द्वारा मिसा बलिदान में याद करते हैं। विशेषकर आज संत पिता ने हम सबसे आग्रह किया है, पूरी दुनिया से आग्रह किया है कि हम एक साथ मिलकर इस महामारी से लड़ने के लिए प्रभु येसु ख्रीस्त द्वारा सिखाई वही प्रार्थना को दोहराएंगे, एक साथ और एक समय। इसलिए आज 25 मार्च बुधवार 4:30 बजे शाम को संत पिता ने आग्रह किया है कि हम सब एक साथ मिलकर वह प्रार्थना दोहराएंगे। आप जहां कहीं पर भी हैं, जिस किसी हालत में हैं, ठीक 4:30 बजे संत पिता के आग्रह को अमल कीजिए और एक साथ मिलकर हम यह हमारे पिता प्रार्थना को करेंगे। आने वाले शुक्रवार 27 मार्च को समय 10:30 बजे रात को संत पिता फ्रांसिस सेंट पीटर्स स्क्वायर के सामने में प्रार्थना करेंगे। और इस समय में उन्होंने हम सबसे आग्रह किया है कि हम संचार माध्यम के द्वारा उनसे जुड़ें और इस प्रार्थना में भाग लें। इसके द्वारा हम इस महामारी से लड़ने के लिए ईश्वर से प्रार्थना करेंगे।
और उसके बाद प्रार्थना के बाद संत पिता फ्रांसिस पूरे संसार को अपनी आशीष देंगे। प्रिय पल्ली वासियों, आने वाले दिनों में हम पल्ली की ओर से यथासंभव कोशिश करेंगे कि हम प्रार्थना में आप सभी के साथ जुड़े रहें। इसलिए हम प्रयास कर रहे हैं कि शुक्रवार के दिनों में आपके लिए क्रूस का रास्ता भेजेंगे। क्रूस का रास्ता हम एक साथ मिलकर पूरे पल्लीवासी करेंगे। हिंदी क्रूस रास्ता का समय होगा 4 बजे और इंग्लिश क्रूस रास्ता का समय होगा 6 बजे। तो इस समय में हम एक साथ मिलकर इन माध्यमों से, संचार माध्यमों से एक साथ प्रार्थना करेंगे और रविवार के दिनों में भी पवित्र मिस्सा हम आप तक पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं। तो आइए हम सब एक साथ मिलकर इस महामारी से लड़ने के लिए ईश्वर से प्रार्थना करें। आइए हम एक दूसरे के लिए भी प्रार्थना करें। ईश्वर हम सबको आशीष दे और इस महामारी से बचाए रखे। जय यीशु। प्रार्थना करते रहिए।